Les gars, si vous n'avez jamais connu l'existence d'un bac de récupération en bas de votre frigo, je vous invite à le nettoyer dès maintenant. Vous trouvez que ça sentait mauvais dans notre cuisine, mais on n'avait pas idée de ce que c'était, on ne comprenait pas. On s'est dit on va retrouver un animal mort sous nos meubles. Quoi? Ah, Skip, c'est ce trou-là. Ça aspire toutes sortes de choses, tout ce qui coule. Ah, ça me fait peur, on va aller voir. Tout se passe derrière le frigo. Surtout si vous le faites, pensez à bien débrancher le frigo, on sait jamais qu'il y a un peu d'eau qui part à droite à gauche. Bon là, j'ai essayé de voir, il n'y a pas de vis. En fait, il faut juste tirer. Je crois. Oh, mais c'est dégueu. Oh mon dieu. Non, je vous montre pas ça. Non, je rigole, je ne carrément. Bon, en tout cas, j'assume pas parce qu'en fait, je nettoie mon frigo, moi et ma femme, au moins 1 à 2 fois par jour avant de faire les courses. J'ai testé, j'ai vu, et je regrette de l'avoir vu, donc on va nettoyer ça, on va mettre tout clean, mais testez chez vous là. Parce que là, vous êtes en train de me juger peut-être en commentaire, mais c'est une dinguerie. Pourquoi je savais pas ça, moi? Bon, pas de jugement, j'ai décidé de vous montrer quand même. On va vite nettoyer ça, donc regardez. Là, on est bon.